Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Alhamdulillah, puji syukur kita kembalikan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala atas limpahan nikmatnya, taufik hidayahnya, diberikan kita kesehatan, diberikan umur panjang. Mudah-mudahan taufik hidayahnya terus diberikan kepada kita, amin ya rabbal alamin. Kita masih lagi mempelajari kisah kehidupan daripada kekasih kita, pemberi syafaat kita, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dengan harapan mudah-mudahan semakin kenal kita lawan Rasulullah. Nah, dengan semakin kenal maka diantaranya bertambah-tambah cinta kita lawan sidin. Kemudian yang kedua, semakin mudahlah bagi kita untuk mutabaah, untuk mengikuti kehidupan beliau. Kita mempelajari kisah beliau sudah sampai kepada tahun 8 Hijriah. Terakhir perang Mu'tah, yalah, perang Mu'tah. Nah, kemudian sesudah perang Mu'tah itu peristiwa besar berikutnya adalah Fathu Makkah. Nah, arti Fathu Makkah itu dikuasai Makkah. Cuma ada beberapa peristiwa di antara perang Mu'tah dengan Fathu Makkah. Itu di antaranya sebulan kurang lebih lah sesudah perang Mu'tah. Itu Nabi membentuk pasukan lagi. Jadi Nabi berulah pulang pasukan sekitar 300 orang. Jadi kada sebanyak perang Mu'tah. Kalau perang Mu'tah 3.000. Nah, ada ini cuma 300. Karena sampai berita kepada Rasulullah bahwa ada satu suku ngarannya Qudaah. Nah, Qudaah itu di utara Madinah juga, arah Syam juga. Yaitu merencanakan menyerang Madinah. Karena mendengar berita bahwasanya orang Islam ini hanya kalah perang di Mu'tah. Jadi memang berita itu macam-macam lah, simpang siur berita. Di dalam perang Mu'tah itu kalau orang-orang Romawi, termasuk orang-orang Gasasin, orang-orang Arab nang Nasrani itu kalau kabar dari situ adalah orang Islam kalah, mereka yang menang. Tetapi kalau dari pihak orang Islam sendiri, itu kebanyakannya memadahkan orang Islam yang menang, orang kafir yang kalah. Cuma ada kena orang-orang yang netral, memadahkan kada ada nang menangnya, kada ada nang kalahnya. Jadi nang bujur nang mana kan gak itu. Kalau kita melihat, kita ulangi sedikit kisahnya, sebujurannya kan terakhir itu orang Islam menang. Dalam artian musuh ini bukahan, berataan, disasahi oleh orang Islam. Sampai bukah ketakutan. Tetapi ketika sudah bukahan jauh, itu oleh Khalid ibn Walid radhiyallahu anhu disuruh bemandak, sudah stop, kada usah disasahi lagi. Jadi kenapa maka jangan disasahi? Karena sabujurannya ini amun mundur-mundur karena bergabunglah dengan seluruh pasukannya tak kumpul 200.000. Atau mungkin mendekatilah 200.000 orang. Sementara kita ini 3.000. Amun ini sudah bersatu, karena ini sudah disusun kembali, kita pasti kalah. Nah, lalu mundurlah orang Islam dibawa oleh Khalid bin Walid sampai kembali ke Madinah. Jadi keesokan harinya ketika orang-orang kafir sudah bersatu, lalu bebulik hendak menyerang, sekalinya
orang Islamnya ada lagi. Nah, orang Islamnya boleh kan. Jadi disitulah ini mana artinya bukahan sudah berarti kita menang. Padahal kan ada menangnya juga. Kayak itulah keadaannya tadi. Jadi modelnya tasarah orang tasarah orang nang mengomantari aja lagi amun pintangan dari sisi kada sampai menyerah musuh bujur artinya kada sampai menyerah, cuma dari waktu itu bukahan. Nah, waktu itu kalah, cuma orang Islam mundur. Dan bahkan dari jumlah korban itu di dalam satu riwayat aja banglah walaupun khilaf juga itu nang jelas nang tercatat di dalam sejarah korban daripada orang Islam cuma 12 orang. Ada pun daripada musuh walaupun kada ada hitungan pasti, cuma ada nang memperkirakan itu sampai 20.000. Kada gampang coba bandingkan ini 12 orang, nang ini 20.000. Mana banyaknya 20.000 orang itu korban daripada orang kafir. Itu dalam serangan nang berturut-turut 5 hari itu aja saling banyakan. Dan kemudian di hari nang ke-6 dan terakhir itu di hari nang ke-7 itu. Dan di hari nang ke-6 itu ya gugurnya 3 orang. Pemimpin daripada orang Islam di hari nang ke-7 itu adalah serangan strategi nang diatur oleh Khalid bin Walid. Nah, tetapi tadi karena ada berita-berita macam-macamnya nih, tetap aja ada orang-orang yang bermaksud untuk menyerang Madinah. Di antaranya yang bermaksud menyerang Madinah tadi adalah daripada suku Qudaah ngarannya. Suku Qudaah itu di utara sama sekali. Parak sudah lawan daerah Palestina juga, Parak lawan Syria, tapi masih bubuhan Arab nang kada Syria atau kada Syam. Dan bahkan mereka berusaha untuk menggerakkan kembali dan untuk menyatukan kembali orang-orang Basasin itu dan orang-orang Romawi. Jadi ini termasuk berbahaya. Dan maka dikirimlah oleh Rasulullah pasukan sekitar 300 orang. Nah, lalu yang disuruh oleh Rasulullah memimpin pasukan adalah seseorang yang dari satu sisi orang ini hanya raja masuk Islam. Nah, tetapi dari sisi lain orang ini adalah pemimpin besar juga di waktu jahiliyah, yaitu ngaran sahabat adalah Amr ibnul As. Nah, Amr ibnul As ini sebagaimana kita pelajari terdahulu itu masuk Islam atau ke Madinah itu bersama-sama dengan Khalid bin Walid Sekong. Kemudian lawan Utsman ibnu Abi Talha. Jadi walaupun kebetulan jadi Amr ibnul As hendak ke Madinah, hendak hijrah karena di dalam satu riwayat Sidin sudah masuk Islam di Habasyah di tangan Najasyi. Nah, lalu balik ke Makkah, itu tulaklah ke Madinah. Di tengah jalan bertemu lawan Khalid bin Walid. Adapun Khalid bin Walid itu karena mendapat berita bahwasanya Nabi mencari dan seandainya masuk Islam akan diterima, dan Khalid bin Walid terbuka sudah hati kepada Islam lalu hendak masuk Islam di hadapan Rasulullah. Dan kemudian ada lagi seorang tokoh nang lain daripada Bani Syaibah. Anda itu nang biasa memegang kunci Ka'bah ngarannya Utsman bin Abi Talha. Yang bertiga inilah bertemu di tengah jalan lalu sama-sama menghadap Rasulullah lalu masuk Islam lalu berdiam di Madinah bertiga. Nah, pada bulan Jumadil Awal kurang lebih itu perang Mu'tah. Sekitar sebulan lah sesudah 4 bulan sesudah masuk Islam Khalid bin Walid. Lalu bulan berikutnya di Jumadil Akhir. Nah, inilah peperangan yang dikirim Rasulullah kepada Bani Qudaah, tetapi karena peperangan ini disebut dengan Zatus Salasil. Jadi peperangan Zatus Salasil itu adalah peperangan syariah ngarannya adalah karena Nabi kada umpat itu nang dipimpin oleh Amr ibnul As. Ujar Rasulullah, wahai Amr, aku hendak maulah ikam jadi panglima perang. Kukirim ikam sebagai kepala pasukan, pimpinlah pasukan, dan insya Allah ujar Nabi, karena ikam pertama mendapatkan pahala dan yang kedua ikam akan mendapatkan harta rampasan perang. Ujar Amr ibnul As, wahai Rasulullah, ulun masuk Islam, ulun umpat berjuang lawan piang, kadada niatan hendak mencari harta. Nah, ini bagusnya orang sahabat-sahabat Rasulullah. Jadi sahabat-sahabat Rasulullah itu dibersihkan oleh Allah hatinya daripada cinta kepada dunia. Diberikan oleh Allah di dalam ibadahnya, di dalam segala perbuatannya itu diberikan oleh Allah mengaran ikhlas.
Jadi sebagai contoh ini tadi Amr ibnu As mu'allaf kurang hanyar masuk Islam lah. Lalu dipadahkan jam ulah jadi kepala dan cager menang kaina insyaallah itu atau kaina menang itu banyak dapat harta. Lalu tetap ingat ulun masuk Islam sedikit kada ada niatan aman mencari harta itu lain kisah itu gampang aja dan ulun kada ada tujuan hendak itu. Cuma dijawab oleh Rasulullah dan ini bagus juga jawaban Rasulullah. Ujar Nabi, ni'mal malus salihu fi yadir rajulis salih. Itu kata-kata Nabi, itu hadis nang masyhur, hadis terkenal. Ni'mal malus salihu fi yadir rajulis salih. Sebaik-baik harta yang baik di tangan laki-laki yang baik. Nah, kayak itu. Jadi harta nang baik itu paling bagus sudah harta nang halal, maksudnya adalah harta nang halal itu nang paling bagus diandak di tangan orang soleh. Karena orang soleh inilah karena nang menggunakan harta itu dengan sebaik-baiknya. Jadi nang pertama dahulu itulah harta itu ada dua macam. Ada harta halal, ada harta haram. Kayak itu aja kalau kita bagi dua aja tuh, walaupun sasalahnya biasalah ada juga syubhat ngaranna. Jadi nang haram jelas saja sudah kita jangan diperhatikan, nah itu sama dengan neraka. Nah, itu aja kalau harta nang haram. Nah kemudian nang kedua ada harta nang halal. Nah harta nang halal itu kada salah amun kita ambil, tetapi nang penting supaya kita bisa menggunakan kepada kebaikan. Dan bahkan terutama tadi nang berhak mengambil harta nang halal itu adalah orang nang kada katuju lawan dunia. Nah, nang supaya ia menggunakan harta nang halal itu sebaik-baiknya gasan akhirat atau gasan agama, itulah nang paling baik. Jadi amunnya orang nang katuju maksiat jelas katanya payah diijurungi duit. Kayaknya gasan modal maksiat bener aja. Bahkan orang nang gemar dunia pun nang katuju bermewah-mewah, katuju berramian, katuju bernyaman-nyaman, bersenang-senang, kada usah juga banyak-banyak menurutakan nafsunya bener aja, minimal malalawasi kena di padang mahsyar bener aja, kada seimbang nyamannya benyaman-nyaman dunia itu dengan kesakitan di padang mahsyar, apalagi dengan kesakitan di dalam neraka. Nang paling bagus tadi adalah harta nang baik itu di tangan orang nang mencari akhirat. Sehingga lakas agama kita maju kayak itu. Orang-orang nang memerlukan itu terbantu. Artinya ini memgasan fakir miskin, gasan orang-orang nang memerlukan bujur-bujur lah. Gasan sarana-sarana agama. Itulah nang dimaksud oleh Nabi tadi napa? Ni'mal malu saleh fi yadir rajulis saleh. Sebaik-baik harta nang baik, harta nang halal itu adalah berada di tangan orang nang saleh. Lalu tulakanlah, ringkasnya aja tulakanlah, dan didoakan oleh Rasulullah sahabat Amr ibnu As radhiyallahu anhu beserta sekitar 300 orang. Dan ini berarti Amr ibnu As itu hanya masuk Islam sekitar 5 bulan. Sekitar 5 bulan. Padahal di dalam pasukannya itu banyak sahabat-sahabat nang terdahulu masuk Islam. Jadi sahabat-sahabat besar. Dan ini ulanglah, dan nang ini kada menjadi masalah bagi sahabat. Ini penting juga pelajaran bagi kita tah. Kada nang merasa seorang terdahulu kada hakon dipimpin oleh orang nang hanyar, kada. Karena kita bukan untuk jadi pimpinan tadi masuk agama Islam, tetapi untuk sama-sama berjuang. Takana di manakah kedudukan kita jadi anggota bener aja kah atau jadi pengurus kah? Kada jadi masalah. Dan bahkan kadang-kadang diganti-ganti oleh Nabi, asalnya jadi panglima, lalu karena ada perintah di tengah peperangan ganti aja Nabi ini pulang jadi panglima, nang mantuk panglima tadi jadi pasukan. Kayak itu biasa terjadi di tengah-tengah sahabat. Dan kenapa maka kayak itu? Karena sebenarnya masuk Islam atau berjuang di dalam Islam bukan mencari harta dan juga bukan mencari jabatan. Tetapi nang dicari napa karidaan Allah Subhanahu wa taala. Walaupun menyambat nyaman, tetapi ini penting itu sudah dilaksanakan oleh sahabat. Ada nang berat benar tadi bilangnya jadi anggota kada hakon, bukah. Jadi kepala hanyar hakon. Padahal kada kayak itu nang bujur di dalam agama kita.
atau hakun juga empat berjuang, tetapi harus ada imbalannya, harus berapa wane pero ya, itu bahasa yang senapa kata ini kada ya menyadar aja kita tadi ditarimanya kada memang kita kada mencari itu. Nah ketika sudah di tengah perjalanan itu Amr ibnul As, nah, karena beliau ini ahli strategi juga, ahli perang juga, masih di zaman jahiliyah itu sudah ahli strategi juga, jadi kayak itulah sudah mengirim mata-mata berdahulu. Sekalinya napa diantaranya nang ditemui bahwa Qudaah tadi musuh nang hendak didatangi tadi sudah mempersiapkan juga pasukan nang banyak. Sehingga Amr ibnul As ini merasa bahwa 300 orang ini terlalu sedikit. Lalu mengirimlah utusan pulang ke Madinah, memadahkan lawan Nabi, mohon bantuan tambahan pasukan, karena yang akan dihadapi cukup berat. Maka Nabi pun menyiapkan pasukan tambahan, yaitu ditambahi oleh Nabi lagi 200 orang tentara. Nang 200 orang ini disuruh oleh Rasulullah nang memimpin sahabat nang utama juga, salah satu daripada 10 sahabat nang dijamin masuk surga, yaitu Sayyidina Abu Ubaidah Ibnul Jarrah. Ngaran sidin sebenarnya Amir Ibnul Jarrah, cuma biasa dipanggil Abu Ubaidah Ibnul Jarrah. Nah ini nang memimpin 200 orang. Bahkan di dalam pasukan nang 200 orang ini ada sahabat-sahabat nang besar, di antaranya Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an masuk ini di dalam pasukan tambahan. Sayyidina Umar Ibnul Khattab masuk di sini di dalam pasukan tambahan juga. Di nang pasukan nang terdahulu tadi banyak juga sudah sahabat-sahabat nang besar daripada Ansar, seperti Sa'ad Ibnu Ubadah masuk di situ, Usaid Ibnu Hudair masuk di situ. Cuma dipasani oleh Nabi, lawan Abu Ubaidah, ujar Abu Ubaidah hikam kena mah batamu cari di situ siapa tadi Amr ibnul As, dan jaga agar Nabi jangan sampai tahwa, jangan bakalah hikam lawan Amr ibnul As. Ringkasnya batamuanlah nang 200 orang ini. Lalu diserahakanlah kayak itu aja tadi, diserahakanlah oleh Abu Ubaidah Ibnul Jarrah kepada Amr ibnul As. Lalu totalnya tentaranya berjumlah 500 orang. Nah lalu ada beberapa kebijakan daripada panglima perang nang Hanyar ini. Nang maulah sedikit anulah apa ngarannya sensasi lah, nang sehingga banyak nang galuk itu pasukan. Nang pertama ketika sudah mulai dekat kepada perkampungan Qudaah tadi, padahal itu musim takana musim dingin lah, nang keadaannya pada waktu itu tuh dingin di Madinah dan sekitarnya itu. Apabila musim dingin, dinginnya luar biasa, siang aja tuh luar biasa dinginnya, apalagi malam. Bilang asa kayak di dalam kulkas, dingin luar biasa. Lalu pada malam hari itu diantara pengumuman daripada Amr ibnul As radhiyallahu an, kada boleh di malam hari menyalakan api. Nah itu maka siang aja sudah kedinginan. Nurun biasa takana musim dingin di Madinah itulah takana pas bahaji. Itu tengah hari panas kayak ini nah tengah hari, tapi asal sampai ke tulang dinginnya tak ada tahu. Jadi mataharinya tarang tapi anginnya dingin benar. Jadi tengah hari nang tarang kayak itu jaketnya kandel baru itu gin menggigil aja. Kayak itu rasanya tuh sebagai bayangan aja. Itu di Madinah turun pernah mengalami gitu. Nah kayak ini kah musim dingin ya, nang orang kadang-kadang hakun keluaran darah di pori-pori atau menyenang kada tahan kada biasa. Nah itu tadi malam belang enggak, lalu kada boleh menyalakan api.
Pokoknya kada boleh Abu saya. Ini geruno mana ini pasukan tapi nya ngaran wajib taat lawan pimpinan tadi itu sudah dipadahi Nabi. Itu sudah paham benar orang-orang sahabat-sahabat Nabi itu karena ujar Nabi wa kewajiban ikam alaikum bis-sam'i wa ta'ah wa in wulitu alaikum abdan habasyian. Itu kata-kata Nabi itu adalah kewajiban kalian berataan itu sami'na wa ata'na, kami mendengar dan kami taat. Walau yang aku jadikan pemimpin atas kalian itu seorang budak daripada Afrika, daripada Ethiopia. Jadi artinya bilanya aku sudah mengangkat seseorang jadi pimpinan, maka wajib kalian taati siapapun pimpinan itu, walau ini seorang budak hirang. Karena ini tunjukan kok bila ikam melawan lawan itu sama aja melawan aku. Nah kayak itu tah bilanya maksiat lawan Rasulullah sama lawan maksiat lawan Allah sabujurannya. Jadi kayak itulah sahabat bilanya sudah angkatan Rasulullah kada wani apa-apa lagi tunduk aja. Jadi walaupun rasa bilang lalu kayaknya kan dinginan bilang menggigil berataan tasisit berataan awak maksudnya kan. Dan ajaibnya lagi pulang subuh, ketika sampai subuh sudah kebetulan panglimanya ini junub. Nah ini pulangnya takana junub panglimanya jenderalnya. Maka dingin benar. Nah jar kakawanan jar sahabat tahu rasa terpaksa mandi. Sakalinya apa? Sakalinya jangankan mandi, beudu aja kada hakun. Sakalinya betayamum bener aja. Banyak tuntung betayamum, sakalinya berdiri pamukaan pulang langsung jadi imam. Amat aja. Kayak apa kita makmum mana? Kakak ada nawaninya kayak itulah. Dahulu bila inya panglima itu harus sanggup jadi imam. Sanggup jadi imam. Kecuali dasar asa kada tahan, kecuali memerintah lawan orang aikam gantiakan anyar diganti amun ngasidin maju bertahan wajib manurut itu kebiasaan sudah kayak itu. Kecuali biasanya kalau Khalid bin Walid itu menyerah, Khalid bin Walid menyuruh orang lain karena biasa sidin maju seorang membaca surah nang handap. Khalid bin Walid itu memang mengaku aku jasidin kada kau mahapali kada kau bar mahapal ayat-ayat awur bakalahi. Nah itu mah ngaku aja seorang. Jadi amunnya Khalid bin Walid lain ada ini lain pulang ini terlalu percaya diri Amr ibnul As pulang. Ada Khalid bin Walid itu menyerah pernah membaca amun sahabat itu biasa surahnya panjang-panjang. Amun Khalid bin Walid membaca surah nang handap jatuh kada apa kamandak. Kayak itu menyerah jadi lalu jadi syaghalani al jihad anil Quran. Aku ini dibimbangkan oleh berperang daripada menghafal Quran kada kaubar. Lalu cuma bagus saja nang lain aja jadi imam kayak itu. Karena di dalam pertempuran sidin selama hidup Khalid bin Walid itu berperang sejumlah 99 kali berperang. Kemudian catatan yang kedua kada pernah kalah. Catatan yang ketiga bakas luka kada kawa dihitung lagi di awak keracap. Catatan yang keempat matinya kada di medan perang tetapi di atas tilam mati garing menangis aku nikuhuk benar sudah hendak mencari mati syahid cuma nasib kada mati syahid. Kayak itu Khalid bin Walid. Ada ini tadi Ammar ibnul As, sahabat luar biasa. Ini pejuang luar biasa. Lalu akhirnya tuntung besubuh itu tadi juga nang mantok junub tadi nang mantok jadi imam tadi cuma betayamum bener aja tuntung salam langsung siapakan kita serang karena itu sudah di luar perkampungan Qubaah tadi. Jadi walaupun banyak musuh tetapi musuh kada siap diserang dengan tiba-tiba lalu banyaklah nang terbunuh musuh sisanya bukahan habis lalu bukahan tadi bisa sahih oleh pasukan orang Islam langsung datang perintah kayak kisah lawan Khalid bin Walid juga, ayo stop bemandak jangan disasahi lagi, ambil harta rampasan perangnya kita langsung balikan ke Madinah. Nah ini gerunuman pulang, kenapa pulang ini musuh sudah menyerah sudah buka kita disuruh memerangi ini kayaknya membentuk kada kita balikan saja.
Tapi kayak itulah sudah, karena panglima sudah nang manyuruh, maka dikumpulakanlah harta nang saling banyakan tadi. Ringkasnya maka dibawalah bulik ke Madinah. Nah ketika di tengah jalan inilah, di antaranya yang paling kecewa itu Sayyidina Umar ibn Khattab dengan segala kelakuan Amr ibn al-As ini. Mulai malam pada dibariakan menghidupakan api unggun, kemudian tadi jadi imam dalam keadaan kadakun mandi junub, batayamum aja. Kemudian pulang ini musuh tinggal disasahi, dibunuhinya. Bilanya orang buka itu paling nyaman membunuhi, membelakang seorang mulai di belakang sekandak aja lagi nya kada kawa melawan sabujuratna. Kayak itu, tapi malah dibiarkan aja di dalam kesempatan kita kawa mengalahkan. Padahal kafir harbi membunuhnya berpahala. Namun di luar daripada itu kada boleh kita membunuh orang. Tetapi malah disuruh bulikan sampai membisiki lawan nang tatuha Sayyidina Umar, lawan Sayyidina Abu Bakar Siddiq, jangan mencari dukungan kayak apa. Maka kayak ini luput sabujurannya kayak apa, kita protes jakanya kawan hendak mencari kawan pendukung nang kada sepakat lawan pimpinan nang hanyar ini kebijaksanaannya rasa kada pas. Tetapi kayak apa jawaban Sayyidina Abu Bakar? Wahai Umar, ujar Sayyidina Abu Bakar, laula anna Rasulullah alima annahu khairan minka fi hadzal amri. Seandainya Rasulullah mengetahui bahwa seandainya Rasulullah mengetahui bahwa ikam lebih baik daripada inya di dalam urusan ini, niscaya inya Rasulullah kada menjadikan inya sebagai pemimpin ikam. Artinya kayak itu, jadi Rasulullah itu memilih ini melantik ini, menetapkan ini untuk jadi pemimpin itu karena keyakinan Rasulullah bahwa inilah yang paling pas, inilah yang terbaik. Jadi tugas kita menerima aja apa nang diputuskan oleh Rasulullah. Disitulah nang Sayyidina Umar tadiam jadinya. Artinya kadang-kadang emosi tadi kada ingat lagi kita lawan nasihat Rasulullah, lawan papadah Rasulullah, lawan aturan-aturan di dalam agama. Cuma dengan ketenangan Sayyidina Abu Bakar itu mengatakan. Ya nang tadi di awal-awal tadi ulun sampaikan, yaitu ujar Nabi, tadata alaikum bisam'i wa ta'ah. Siapa-siapa kan nang ko angkat maasi-asih kada usah katuju protes. Karena memang yang ditunjuk ini orang yang sudah ahli di bidangnya. Jadi amannya sudah ditunjuk ini kesan maatur, ayo umpati aja nang lain, jangan katuju protes kayak orang Yahudi. Yang katuju protes harus napa aja hingga diprotes itu Yahudi. Dan itu sifat-sifat Yahudi itu memang menjangkit. Sifat Yahudi, sifat Nasrani itu menjangkit. Dipadahkan juga oleh Nabi, jadi perlu diingat-ingatkan. Salah satunya sifat Yahudi Nasrani tadi apa ya? Kada pa ASEAN. Katuju protes. Nyada dabba alaikum daul umam qablakum. Ujar Nabi itu menjangkit. Sabujurannya tuh bakurayap bahasa kita tuh. Itu penyakit umat terdahulu. Sampai seandainya mereka masuk ke dalam lubang, satu lubang, kalian pun akan masuk juga ke dalam lubang itu. Artinya penyakit Yahudi Nasrani itu perlahan-lahan tanpa sadar kita umpati di dalam segala kelakuan kita. Mulai cara berpakaiannya, cara budayanya, cara pergaulannya, cara jual belinya, ekonominya, politiknya. Itu umat Islam itu kayak itu tah. Dan kita merasakan sudah banyak benar kita ini, cuma kita kada sepalih kada paham benar. Banyak benar di dalam kehidupan kita ini sudah bukan cara Islam tetapi cara Yahudi. Dan bahkan banyak orang-orang Islam sendiri nang merasa nyaman dengan cara Yahudi, tetapi bila dipakai cara Islam kada nyaman, padahal orang Islam. Aturannya soalnya kan jangan masuk Yahudi aja sama sekali. Kayak itu tuh. Jadi ini pentingnya dan bahayanya apa? Bahayanya man tasyabbaha biqaumin fahuwa minhum. Atau juga benar mengikuti kelakuan orang itu kayaknya dikumpulkan Allah dengan kaum itu di hari kiamat, naudzubillah. Jadi kita perlu hati-hati juga, tolong hati-hati sambil mengaji ini, sambil belajar kayak apa garang orang Islam. Orang Islam kayak ini turut kayak itu, jangan kayaknya nang kebalikannya itu lain orang Islam itu bisa Yahudi, bisa Nasrani, bisa
musyrikin kafir Quraisy kayak itu Allah alam. Nah, jadi salah satunya tadi kelakuan orang Islam itu adalah sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Selalu taat kepada pimpinan ma'asih. Nah, ketika sudah sampai ke Madinah, itu ada laporan-laporan tadi dikisahkan segala-galanya. Sampai termasuk Nabi bertakun, bujurkah wahai Amr ibn al-As, wahai Amr, ikam kada membariakan pasukan itu menyalakan api, padahal kedinginan luar biasa, ikam sudah menyakiti pasukan nang 500 ini sampai bertahan kedinginan. Ujar Amr ibn al-As, bujur wahai Rasulullah. Kenapa maka ikam lakukan? Nabi sampai kayak itu tuh kadang langsung menyalahkan, bertakun dulu apa alasannya. Kenapa? Karena ujar Amr ibn al-As, ulun tahu berdasarkan informasi Ubaah itu saling banyakkan orangnya, entah beberapa ribu pasukannya, sementara kita cuma 500. Nah, apabila kita menyalakan api sementara waktu itu sudah parak benar, kita berada kada jauh lagi daripada perkampungannya. Namun kita menyalakan api mesti kayaknya kelihatan orang tarang di langit. Bilanya kelihatan orang tarang di langit, kayaknya kawa orang menghitung berapa jumlah kita, disiapakan orang lah. Bahkan boleh jadi kita diserang orang berdahulu. Jadi cuma sekali malam terakhir itu aja, malam-malam sebelumnya ujar Amr ibn al-As ketika masih jauh saban malam boleh aja menyalakan api, cuma malam sekali itu benar tadi itu alasannya karena sudah pak. Ujar Nabi kayak itu bujur aja, kada tak salah gawian ikam. Sabuteng sudah dibujurakan Nabi. Nang kedua bujur kah ujar Nabi ikam subuhnya itu betayamum benar aja padahal ikam junub. Inggih ajar Amr mas, kenapa aja Nabi? Karena ulun malam itu tahu aja tadi pian dinginnya luar biasa. Amun ulun mandi. Kayak apa aja kira-kira tuh banyunya tuh kayak banyu es, pulang lah. Lalu dibawa mandi, amun nyadong mau nyuruh itu dipanasin dulu, memanasin di api pulang maka ada boleh tadi malaikat api. Jadi amunnya sudah ulun anggap darurat tuh boleh aja bertayamum, bujur aja jangan Nabi bujur. Amunnya darurat itu sudah boleh aja bertayamum. Jadi Nabi sendiri memadakan sahaja itu tadi tah. Dan ini jadi imam wajar aja karena ini sebagai panglimanya langsung merangkap aja sudah jadi imam. Lalu ujar Nabi nang terakhir, nang ketiga, bujurankah ketika musuh sudah kalah lari itu malah kada dikejar lagi, kada disasahe, ikam suruh pemandak pasukan langsung mengumpulkan harta rampasan aja bujur. Kenapa? Karena ujar Amr ibn al-As sebenarnya mereka pasukannya sangat banyak, amunnya sempat berkumpul, sempat bersatu kembali, lalu inya berbalik menyerang maka kita pasti kalah. Jadi daripada kita kalah, habisannya pasukan, habisan mati, harta rampasan kada dapat, ulun lebih baik mengumpulkan harta rampasan kita bawa balik. Ujar Nabi, pas saja sudah bujur aja kelakuan kita. Kayak itu. Jadi kadang-kadang tadi kita asa kadepas, asa luput. Tadi sekalinya padahal bujur aja sudah kayak itulah. Apalagi tadi pimpinannya itu Rasulullah sendiri nang memilih. Bahasa kita kadangnya tak salah, pang Rasulullah memilih itu umpatiha. Sih, cuma kadang-kadang tadi jika kita tak turutakan emosi, bilanya kadepas asaan di kita aja nang pas seorang tarus. Padahal kayak itulah untuk melatih supaya membiasakan kita taat kepada pimpinan. Nah itu tadi bulan apa tadi kisahnya tadi bulan Jumadil Akhir. Mbah Jumadil Akhir kenapa pulang yuk? Rajab. Rajab itu sabujurannya termasuk bulan haram. Nah, kalau lah jadi bulan haram itu ada 4. Yang pertama Al-Muharram, Zulqaidah, kemudian Zulhijjah, Muharram. Itu batatai 3 bulan, barait 3 bulan. Zulqaidah, Zulhijjah, Al-Muharram. Itu ketitiganya bulan haram, bulan kada boleh berperang. Kemudian ada sabulan nang tapisah, yaitu bulan Rajab. Jadi bulan Rajab termasuk bulan haram juga, kada boleh berperang. Nah tetapi Nabi kita di bulan haram ini, di bulan Rajab tetap mengutus pasukan pulang. Kayak itu tuh lah. Jadi mantuk dari Jumadil Akhir mengirim, bulan Rajab pun dikirim Nabi juga pulang. Tetapi di bulan Rajab ini pesan Nabi itu jangan berperang, tetap aja cuma persiapan aja berjalan dahulu, karena perangnya
imbah habis Rajab yaitu di bulan Sya'ban. Kayak itu tuh. Jadi yang penting berjalan dulu, jadi bisa aja Nabi kadang-kadang kayak di akhir-akhir atau pertengahan sudah bulan Rajab sudah ditulakakan Nabi pasukan. Nah, nang kedua ini, anak nang di bulan Rajab ini, itu langsung tadi Abu Ubaidah Ibnul Jarrah. Nang ditugasakan oleh Nabi. Antulak memimpin peperangan. Peperangan ini disebut Sariyah Khabat. Ngarannya kalau nang tadi Zatus Salasyana ini Khabat. Tetapi ada juga nang menyebut Khudar. Disebut Khudar itu itulah karena waktu itu secara umum lah orang Islam itu di zaman Rasulullah sampai wafat Rasulullah, walaupun kayaknya ada beberapa kali apa ngarannya itulah membawa ghanimah harta rampasan perang nang besar. Tetapi karena keperluan saling banyakan itu belum bisa dipadahkan makmur. Walaupun sebenarnya harta rampasan sudah banyak nang kayak di Khaybar misalnya itulah saling banyakan. Bahkan kayaknya ada di dalam beberapa rampasan perang nang banyak. Tetapi karena keperluan banyak, ini gesan ini habis. Jadi walhasil orang Islam sampai wafat Rasulullah sebujurnya belum bisa dipadahkan makmur. Masih miskin, kayak itu aja sama dengannya tuh, bahasa kasarnya tuh masih miskin, masih kekurangan. Jadi supaya gitu tuh, karena kadang-kadang nanggasan dibagi ikam sekian kada, walaupun ada pembagian tapi kayaknya masing-masing digunakan lagi gesan agama sangat banyak kekurangan pang lagi habis artinya sakit pulang kayak itu tak. Ya bandingan kayak kita di sinilah. Kayak kita nih memandang duit banyak aja bang, sudah kita nih cuma makmur sudah lah, banyak benar lagi kita keperluan nang belum, jadi kada kawat dipadahkan lagi kita nih bacanya sampai dengan masih kekurangan banyak benar ya kalau walaupun misalnya adalah mulai awal 2017, hari ini tanggal berapa sekarang? 12 kan? 12. Nah, lebih setengah miliar sudah tahu kompor insya Allah. Ya 12 Februari lah. Mulai 1 Januari sampai 12 Februari lebih 500 juta insya Allah sudah tak kumpul duit kita nih alhamdulillah. Tetapi kekurangan kita banyak benar lagi kayak itu berapa miliar kekurangan kita, jadi tetap aja miskin lagi, belum sugih lagi. Karena banyak benar anak kita bangun lagi ya Allah. Pemerintah memulai memberi 1,5 miliar ya Allah, alhamdulillah diberi tahun nang dahulunya diberi 500 juta gesan membaiki masjid. Lalu kita waktu itu ulun goe kita betuturok ulun mandangane pemerintah tak kumpul 1,5 miliar juga kurang lebih jadi 1 miliar, lalu kita bangunakan sekalinya banyak benar kurang lagi ya kalau lah ada beberapa tuntong saya habis 1 miliar sudah, jadi ujar bupati kena menambah ya kan pulang 0,5 miliar rencana sih dan kayak itu. Lalu ayo jalan samantara belum dapat kita hutangnya dulu, duit nang lain dihutangi sekitar 300 juta atau hutang. Sekalinya dapat pemberitahuan ulun bahwa tahun ini ditatak. Ada apa ngarannya APBD kah dari pemerintah kabupaten yang ditatak oleh orang atas. Kada dapat lagi kita kawal lagi gasan masjid ya sudah ada. Jadi kita tanggungan kita juga pulang berarti ya kalau lah cuma kada bapak jalan jadi lawan panitia masjid padahal kada usah sakit hati nang 300 juta tahu hutang kada kaum manahur itu kayaknya kita tanggung akan aja ditambahiakan lagi sampai tuntung. Jadi dimasukkan masjid sudah di dalam yayasan, masjid masuk yayasan kita, TK bahkan sudah diserahkan juga masuk yayasan kita. Jadi sama dengannya banyak benar lagi nang perlu kita selesaikan ya kalau lah kayak itu maksudnya tadi. Nah itu membayangkan benar aja ya kayak kisah kayak tadi masih prihatin aja lagi tuh Nabi dan sahabat-sahabat. Kayaknya nang makmur itu mulai bamula makmur itu kayaknya di zaman Sayyidina Umar. Dan seterusnya kayaknya di zaman Sayyidina Utsman. Dan seterusnya kayaknya di zaman Sayyidina Ali, sudah itu di zaman Sayyidina Muawiyah. Nah itu kisah makmur itu hanyar boleh bepandir sugih orang Islam. Nang samalam ulun kisahkan bini Nabi aja berapa gajinya sebulan? 70 juta sebulan. Mungkin hendaklah kayak itu sebulan 70 juta.
Dina sabulan kan datang satahun 12.000 apa ngaranna teh 12.000 dirham per tahun. Jadi artinya per bulan sebanyak 1.000 dirham. 1.000 dirham, 1 dirhamnya 70.000 ujar orang. Jadi berarti bila 1.000 dirham sama dengan 70 juta per bulan. Nah itu hanya dipadahakan makmur ya kalau lah. Kaina kita aja kayak itu aja. Amunnya kita karena penghasilan kian masing-masing 70 juta sebulan nah makmur. Itu Sayyidina Umar nang mambare eta bila nya bini Nabi. Cuma kada sama beratan. Itu nang paling tinggi itu tulah janda Rasulullah itu paling kenal gaji. Sayyidina Umar nang menentukan karena ini orang paling berjasa mendampingi Rasulullah. Karena nang lain beturun sampai pernah ada kisah kayak itu. Anak Sayyidina Umar nih Abdullah ngarannya Abdullah ibnu Umar. Itu bakawan benar karena kurang lebih seumur lawan Sayyidina Hasan lawan Sayyidina Husain. Itu protes lawan Abah, karena apa maka pian banyak memberi Hasan lawan Husain, tak banyak daripada ulun. Padahal ulun ini anak pian. Kayak itu. Napa jawaban Sayyidina Umar? Karena Hasan dan Husain itu lebih baik daripada Ikam. Abahnya lebih baik daripada Abah Ikam. Padahal maksudnya ya seorang. Mamanya lebih baik daripada mama Ikam. Kainya lebih baik daripada kai Ikam. Cadang aja sudah. Sabarataan kalah. Ikamnya nih kalah, artinya lebih baiknya lebih alim, lebih saleh, lebih takwa daripada Ikam. Kalah, ilmunya kalah, ibadatnya kalah, napanya aja kalah. Belum pulang abahnya Sayyidina Ali, orangnya alim luar biasa dijadian walau Sayyidina Umar jadi khalifah. Tetapi Sayyidina Ali waktu itu jadi qadhi, jadi menteri agama nang memutus hukum. Sayyidina Umar kada mau umpatan. Kalau ada permasalahan mesti nang tuan qadhinya itu Sayyidina Ali. Anu Siti Fatimah makin aja kita kalau dikisahkan lagi tah. Walaupun sudah meninggal waktu itu Siti Fatimah. Cuma berarti ini anak siapa? Anak Siti Fatimah, anak sebaik-baik wanita, Sayyidatun Nisa'il Alamin dipadahkan Rasulullah adalah pemimpin daripada wanita seduniaan. Maikam siapa? Kainya Rasulullah apa? Ada kai seorang masuk Islam aja ada. Khattab itu ada sempat masuk Islam. Meninggal terdahulu. Jadi ujar Abdullah ibnu Umar, sejak saat itu mbah mendengar pandir abah atau aku paham bahwa kada mungkin aku kawa menyamai nang bangaran Sayyidina Hasan lawan Sayyidina Husain. Jadi diberi oleh Sayyidina Umar, Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain termasuk nang ganal juga walaupun kada tahu berapa ribu kah juga per tahunnya, per tahun bang diberi. Orang yang hanya lahir aja tadi berapa? Setiap akan lahir lapor langsung dapat 100 dirham. 100 dirham sama dengan 7 juta. Asal lahir aja laporakan langsung dapat 7 juta gratis. Bilanya dapat gambar 14 juta langsung dapat. Mayu nukar kambing bakikah mayu benar. Nyamannya bahari itu makmur. Mudah karena kita makmur juga. Cuma tadi ujar Nabi, ni'mal malus saleh fi yadir rajulis saleh. Sebaik-baik harta nang baik di tangan orang nang baik. Artinya bilanya kita dapat harta nang halal itu gunakan gazan agama, jangan gazan puas-puas dunia rugi. Nah kayak itulah sekarang peperangan nang tadi peperangan di bulan Rajab nang tulak tadi nang dipimpin oleh Abu Ubaidah ibnul Jarrah. 300 orang juga pulang. Arahnya ke utara juga cuma kada sejauh nang satu Salasel perkampungan nang lain karena Khabat. Cuma di utara juga utara ampah ke antara utara lawan barat itu apa ngarannya ya barat laut kalau lah sekitar kayak itulah dari kota Madinah. Cuma pada waktu itu walaupun asalnya tadi bulan nang lalu saling banyak kan dapat harta rampasan perang sudah dibagi-bagi itu ketika tulakan itu cuma beberapa keranjang korma yang disangui oleh Rasulullah. Nah inilah ujar Nabi nang ada nang kawan disanguakan. Lalu babagilah saben hari itu babagi sampai akhirnya di akhir-akhir itu sehari itu tinggal sabiji saurang saja kurma. Jadi asalnya kalau nang tadulu itu berbagi terus saganggam saurang kena sekali makan 2 kali besukan kamarian sekali. Pahabisannya 5 biji saurang aja makin sedikit aja ujar Abu Ubaidah.
sampai terakhir benar tak tinggal dihitung sabigi saurang, bahkan Abu Ubaidahnya kada dapat saurang bakalah sebagai pimpinan. Itulah nang di hari berikutnya itu kada ada lagi nang dimakan-makan kalaparan berataan. Cuma waktu itu ada terdapat pohon-pohon kayu nang halus-halus, lalu masing-masing lah daunnya diputiki, lalu daunnya itulah dimakan. Nang sampai kelihatan berataan muntung hijau karena bakas makan daun, maka disebut itu tadi Syariatul Khudrah, peperangan hijau. Kenapa? Karena muntung hijau. Kayak itu ini kita membayangkan aja perjuangan sahabat-sahabat Rasulullah itu di dalam menyebarkan agama Islam. Jadi banyak tuh nang suku-suku di pinggir sekitar Laut Merah itulah nang didatangi kayak itu, nang dibawa masuk Islam kayak itu. Atau bilanya kada hakon tadi disuruh bergabung bayar jizyah, bilanya masih karasnya juga melawan hanyar berperang. Dan banyak itu perkampungan karena itulah biasa bulan. Ada seorang sahabat ngarnya Qais. Qais ibnu Sa'ad ibnu Ubadah. Sa'ad ibnu Ubadah itu sudah kita kenal aja, tokoh daripada Aus. Daripada Khazraj. Ada anaknya nang bangaran Qais bin Sa'ad ibnu Ubadah. Itu di tengah jalan ada bertamu lawan orang Badawi. Lalu orang Badawi itu tadi banyak berisian unta. Jadi ada orang beternak unta lah di situ. Lalu bersimpang ke situ tadi. Lalu bapadah ikam tahulah lawan abah kok. Siapa abah ikam? Sa'ad ibnu Ubadah. Tahu kalau Sa'ad ibnu Ubadah itu orang terkenal di Madinah. Jadi kalau berataan tokoh-tokoh besar Madinah lah. Jadi asal orang biasa ke Madinah aja itu tahu lawan Sa'ad ibnu Ubadah, termasuk Badawi tadi. Nah, aku ini anaknya. Ngaranku Qais bin Sa'ad bin Ubadah. Kami ini pasukan kelaparan. Bolehlah aku hendak menukar unta. Tapi kayaknya bayarnya Mbah Ikam datang ke Madinah. Kayaknya aku balik ke Madinah. Kayaknya ambil kayaknya di Madinah. Abah kok kayaknya pasti menahuriakan. Ujar orang ini, aku percaya. Amun Abah Ikam itu pasti kadanya pun pangsupannya kada menahuri tokoh. Lalu dijurungilah orang Badawi tadi kepada Qais ini sebanyak 5 ekor unta, 5 ekor unta. Nah, ini artinya harganya sekian. Aku jual, tukar. Karena bayarnya berhutang, banyak ke Madinah karena ditahur. Aku raja. Lalu disambalihlah saikong. Lalu dibawa makanan berataan. Ayo kita makanan, aku menjamu. Nah, lalu dikiau Sayyidina Umar. Sayyidina Umar, dapat di mana ini Sayyidina Umar? Lalu dikisahkan orang ini Qais nang membagi-bagi. Didatangi oleh Sayyidina Umar Qais. Apa ikam ini maka dapat ini di mana dapat? Menukar. Di mana ikam ada duit? Kada dapat duit berhutang. Kayak ikam bertahur. Aku mau dan kena abah kono menahore. Sudah lagi ikam pandir lawan abah ikam? Kada ada lagi. Aku kada hendak makan ujar Sayyidina Umar kayak itu. Walaupun sudah habis nang saikong tadi tuh habis nang lain makan entah. Lalu ini mendatangi lawan Sayyidina Abu Bakar. Didatangi oleh Sayyidina Umar, dilaporkan kelakuan ini. Lalu dipanggillah oleh Sayyidina Abu Bakar. Lalu Sayyidina Abu Bakar rapat lawan pimpinannya Abu Ubaidah. Jadi ini tokoh-tokoh nang paling utama Abu Ubaidah Ibnu Jarrah, Sayyidina Umar, Sayyidina Abu Bakar. Itu kasepakatannya apa? Sudahlah nang sudah terlanjur tadi disumbalih saikong cuma nang 4 ikong jangan lagi disumbalih. Kita kada boleh memakan nang kayak ini kecuali batakun dahulu lawan Rasulullah. Itu nampak pulang pelajaran bahasa kita apik orang ini ampun abah. Bapak berhutang tadi dengan jaminan abahnya sendiri kada tahu. Walaupun kira-kira tuh menyata benar mau abah ditarik, cuma tetap sebelum ada izin belum halal. Jadi minimal itu syubhat ngarannya menurut nang bertiga ini. Menurut Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar dan Sayyidina Abu Ubaidah Ibnu Jarrah. Itu apiknya. Biar aja kita belapar. Daripada kita makan nang syubhat sampai kayak itu. Sekalinya tapinya apa? Tiba-tiba aja ketika sudah mereka sampai ke pinggir Laut Merah, tiba-tiba aja ada melihat benda hirang genal kada tahu pang. Cuma kira-kira para kayak majelis kita nanti jangan majelis kita melalui jong bahasa kenal. Diparakin apa? Sekalinya iwak terdampar di pinggir pantai. Genalnya. Pian hendak membayangkan genalnya lah. Kayak itu itu matanya itu dipacol.
tuhuk benar tuh mamacol. Lalu di lubang matanya itu kawa babuat 5 ikung manusia. Nah itu hendak membayangkan aja. Jadi ya jolon kira-kira kayak ini ada pangna iwak napa kata paus kira-kira tuh lah paus. Walhasil kurang lebih sebulan itu peperangan itu kayaknya dibuliki makanan ke situ aja, makan kada baapaan, makan iwak siang malam. Lama berataan nang urang 300 tadi makan dimasaki usaha macam-macam bahan dipanggang bahan disanga kalwah kan kalwahnya tuh baru dikaya bahan tahu ulun kada malihat juga hasil itulah makanan kan jadi itu bahan makanan sekalinya dasar banyak sabar tadi itu diberi Allah Ta'ala aja lebih raja kita sampai kurang lebih 20 hari di dalam satu hari ada namanya bukan sebulan itu pindah kada rugi-rugi iwaknya nang saling genalan itu dan kada buruk itu ajaibnya pulang karena aja banyak benar minyaknya jadi mungkin karena minyaknya tadilah meliput itu nah, jadi pahabisannya dasar hajaki itu ada aja diberi Allah Ta'ala bahkan pahabisannya itu dibuat ke wadah masing-masing untuk bersanggu kulitnya dan yang diulah wadah dibawa minyaknya dibawa dagingnya itu akhirnya sampai ke Madinah. Dan bahkan dikisahkan kayak itu pengalaman tadi kesuksesan dakwah, kesuksesan jihad ini berhasil sudah apa disuruh Nabi dan banyak sudah Islamakan orang kayak itu dan bahkan tak kisah itu tadi lalu Nabi juga bertakon adalah membawa lagi dagingnya ada wahai Rasulullah sing saja kami hendak membawakan pian anda Nabi memakan. Nah itu satu pengalaman apa ngarannya nang dialami oleh peperangan sahabat Abi Ubaidah Ibnul Jarrah ngarannya Sariyah Khabat itu bulan Rajab tetapi sebenarnya peperangannya terjadi di bulan Sya'ban kayak itu namanya ada perang juga di bulan Rajab itu dakwahnya aja. Dan cuma di bulan Sya'ban itulah terjadi peristiwa besar yaitu terjadi pengkhianatan atau napa ngarannya ya kan ada perjanjian Hudaybiyah. Nah, tetapi ini terjadi pelanggaran nang membatalkan perjanjian Hudaybiyah. Dan perjanjian Hudaybiyah itu antara orang Islam di Madinah dengan orang Quraisy di Mekah. Nah, tetapi di antara isi perjanjian selain daripada terjadi gencatan senjata selama 10 tahun itu di antara isinya adalah suku-suku nang mengadakan perjanjian dengan orang Mekah itu boleh siapa hendak umpat orang Mekah silakan siapa hendak umpat orang Madinah silakan setiap orang nang mengadakan perjanjian itu berarti wajib dilindungi juga menyerang suku-suku nang mengadakan perjanjian berarti sama aja lawan membatalkan perjanjian. Nah, lalu ada 2 suku besar di antara Mekah dan Madinah jadi nang pamulaan dulu itu ngarannya Khuza'ah. Kemudian nang kedua Bani Bakar. Khuza'ah itu umpat Madinah, umpat Islam, Bani Bakar umpat Quraisy, umpat orang kafir. Walaupun sama-sama kafir, sama-sama musyrik. Tetapi karena di akhir-akhir itu dari Khuza'ah itu karena sudah akrab lawan orang Islam dan karena sudah ada perjanjian bahkan bersatu tadi lawan orang Islam itu rajin ke Madinah. Akhirnya saling banyakan daripada Bani Khuza'ah itu yang masuk Islam. Nah, jadi mungkin berapa persen gitu mungkin lebih separuh sudah masuk Islam Bani Khuza'ah. Dan adapun Bani Bakar itunya lebih banyak bergabung lawan orang Madinah. Nah lalu di bulan Sya'ban inilah terjadi pengkhianatan daripada Bani Bakar. Nah, jadi memang itulah sifat orang kafir. Kayak itulah sifat orang kafir itu diantaranya sulit benar untuk menepati janji, untuk menjaga perjanjian, ketujuh berkhianat. Nang wa idza tumina khana. Adapun Bani Khuza'ah ini kebanyakan tadi sudah masuk Islam, kayak itu adalah. Lalu pada satu hari ada sekitar 20 lebih beberapa orang kayak itu tulak ke Makkah. Mereka hendak melaksanakan umrah. Lalu ketika sampai di luar kota Makkah hari sudah senja kayak itu toh. Lalu mereka berkemah, perkemahan mereka masih di luar kota Makkah. Lalu di malam hari di kegelapan malam sebahagian daripada mereka nang mana Islamnya sembahyang. Ada ruku sujud kayak kata. Nah disitulah tiba-tiba aja mendadak dapat serangan
daripada Bani Bakar. Nah, padahal Bani Bakar ini kan bubuhan orang Quraisy, ada Khuza'ah ini bubuhan orang Islam, artinya bubuhan Madinah, mengadakan perjanjian. Maksudnya perjanjian itu kayak itu. Perjanjian itu kayak itu. Ketika Bani Khuza'ah lawan orang Islam mengadakan perjanjian, maka bila ada yang menyerang Madinah, Khuza'ah wajib membantu. Bila ada yang menyerang Khuza'ah, orang Islam wajib membantu. Itu maksudnya. Kayak itulah juga antara Bani Bakar lawan Quraisy. Nah sekarang Bani Bakar menyerang Khuza'ah, itu sama aja berarti Quraisy menyerang orang Islam. Sabujurna itu karena ini sama-sama di Lundun sudah tahu. Bani Bakar tuh tahu bahwa ini kada boleh diserang, bahwa ini ada perjanjian lawan orang Madinah sebagaimana Khuza'ah tahu juga Bani Bakar ada perjanjian lawan orang Quraisy. Tetapi memang kayak itulah tadi sifatnya. Bahkan ada beberapa orang daripada orang Quraisy itu nang membantu secara diam-diam. Ada nang lawan senjatanya membantu, ada nang lawan awak umpatan pada malam itu. Jadi yang pertama lah, serangan pertama itu aja langsung terbunuh 3 orang daripada Khuza'ah tadi. Bahkan ada yang lagi sambahyang dibunuh. Lalu sisanya itu bukahan. Cuma bukahnya kemana? Karena sudah parak lawan Mekah, mereka masuk ke dalam tanah haram. Dengan harapan yang pertama parak lawan kota, amun ke tengah padang makinnya senyaman orang membunuh. Seorang kada siap. Bukahnya ke tanah haram, mudah-mudahan jangan sampai dibunuh, karena di tanah haram pada boleh dibunuh. Lalu masukkanlah, bukahanlah sekitar 20 orang masuk ke tanah haram. Lalu minta mencari perlindungan, kemana-mana mencari, cuma kada ada membuka lawang, kayak itu aja. Lalu akhirnya bahkan tadi daripada Bani Bakar lawan orang Mekah sendiri membantu, dengan diam-diam, lalu terbunuhlah ke-20-nya habis. Jadi sama dengan walhasil terbunuhlah sebanyak 23 orang daripada Khuza'ah nang hendak melaksanakan umrah di Mekah. Dibunuh secara zalim oleh Bani Bakar dengan bantuan daripada Quraisy. Jadi dari sini inilah kisah batal sudah perjanjian Hudaybiyah. Lalu ada yang mendengar berita ini daripada Khuza'ah itu langsung badadas tulak ke Madinah. Lalu di Madinah dilaporkannya lah lawan Nabi bahwasanya Bani Bakar ini sudah melanggar perjanjian. Mereka sudah membunuh daripada orang Khuza'ah sebanyak 23 orang. Padahal mereka kada bersenjata. Mereka ini semata-mata hendak melaksanakan umrah ke Mekah. Lalu Nabi menyuruh siapakan pasukan, langsung aja lagi kita, berarti sudah melanggar. Nah, ketika pulang beritanya sampai juga pulang nih ke pengaruhnya ke Mekah pulang nih bahwa Nabi sudah menyiapkan pasukannya. Memang mata-mata nih orang di dalam situasi yang kayak ini terus mata-mata tuh ada aja tuh, jadi lakas aja berita sampai. Mendengar nangka ini hanya orang Mekah sadar. Kayak apa nih cagar kita berhadapan padahal seorang kada siap. Seorang kada siap. Lalu diadakanlah rapat. Di antara nang bapandir di waktu rapat itu ada Abdullah ibnu Sa'ad ngarannya itulah. Abdullah ibnu Sa'ad ini orang yang paling tahu keadaan Madinah. Karena sebenarnya ini ada nang memadahkan kayak itu itulah orang Islam murtad. Jadi ada orang Islam nang murtad, Abdullah ibnu Sa'ad itu murtad. Tetapi boleh jadi mulai awalnya memang pura-pura masuk Islam kayak itu itulah wallahu a'lam. Munafik benar aja. Cuma nang jelas kayak itu inya masuk Islam, umpat hijrah ke Madinah, masuk Islam, bahkan karena kepintarannya menulis, jadinya adanya jarang-jarang bahari ada orang yang bisa menulis, kebanyakan buta huruf. Nah kan ini termasuk nang bisa menulis, maka diangkat oleh Nabi menjadi penulis wahyu. Jadi salah satu daripada nang menulis Al-Quran selain daripada sahabat-sahabat nang lain seperti Sayyidina Ali, Sayyidina Zaid bin Sabit, ngarannya pula banyak sahabat-sahabat nang bisa menulis itu jadi penulis Al-Quran. Cuma salah satunya Abdullah ibnu Sa'ad ini salah satu daripada penulis Al-Quran Rasulullah. Tetapi beberapa waktu kemudian tiba-tiba aja ini tulak ke Mekah, buka ke Mekah dan murtad, keluar daripada agama Islam, kembali kepada menyembah patung, pulang. Bahkan ini menyebarkan mahabar-habarakan di Mekah bahwa ujarnya aku masuk Islam itu cuma untuk merusak Al-Quran.
Al-Quran itu sudah aku rubah-rubah, aku tambahi, aku kurangi, aku rusak. Jadi kan tenang aja, Qurannya sudah kada asli lagi, ujarnya. Tetapi itu pernyataan itu dijawab oleh Rasulullah bahwa itu adalah dusta. Jadi ini hendak mengaramputi orang aja, hendak meneror benar aja, kada kawa merubah Al-Quran itu kada kawa. Jadi dilihat tulisan-tulisannya dasar bujur kada ada perubahan apa-apa, kada wani nya merubah karena sahabat nang lain maniat aja. Nang Sayyidina Ali ada aja di situ, nang ampun tulisan juga. Sayyidina Zaid bin Sabit ada aja juga dan nang lain-lain. Nah, jadi sabujurnya kada kawa. Cuma mungkin karena kegagalannya hendak merubah-rubah tadilah pabisannya kada tahan lagi, buliklah ke Mekah. Allah kembali. Nah, itu diantaranya tadi. Nah inilah nang tamasuk tadi waktu rapat tadi umpat memberi usulan-usulan data. Napa kayak apa caranya kita menghadapi. Nah, di antara usulannya tadi kita datang ke Madinah membawa harta. Kita datang membawa harta. Lalu kita mengaku kita kedumpatan bahwa itu dibunuh oleh orang-orang nang bukan perintah kami. Nah, itu atas nama oknum benar aja dan kami siap menebus bayar fidyah. Jadi ujar nang lain-lain kada mayu hartanya kita mau bayar fidyah. Berapakah mereka menuntut setiap orang maka nang dibunuh saling banyakan 23. Habis harta kita, habis harta Bani Bakar, habis harta Quraisy, aurgasan menembus ini aja. Imbas sudah kita kada ada lagi harta, sakanda kurang menyerang. Jadi ditolak. Adakah pilihan lain? Abdullah ibnu Sa'ad yang tadi. Ada pilihan kedua. Siapa-siapa nang membunuh nang 23 tadi kita kumpulkan orangnya, kita atar ke situ supaya dibunuh juga, jadi selamatlah kita. Nah, kada disarangnya karena sudah kita serahkan. Ujarna ini tadi amunnya kita menyerahkan nang itu tadi pengalih-alih perjanjian salahnya orang kada percaya, artinya gesan apa perjanjian soalnya menyada bakal kada dibela isi perjanjian kita membela nang di kawani perjanjian ini ada ini mana mau disarahkan dia berarti sama kada ada pembelaan itu kada boleh. Pilihan yang ketiga bang, pilihan yang ketiga bakal ya lagi. Siapa nang wani bakal lawan orang Islam. Nang kita banyak aja samalam dengan azab dibantu oleh nang lain-lain totalnya 10.000 kita kada kawa mengalahkan, apalagi wayah ini kita aja. Cuma bertambah lawan Bani Bakar. Sunyi ada lagi. Pahabisannya nang berucap pimpinannya sama sekali yaitu Abu Sufyan ibnul Harb. Ujar Abu Sufyan, aku aja pilihan yang keempat. Kenapa pilihan yang keempat? Aku seorang. Aku hendak tulak ke Madinah. Nah, aku hendak mengurus. Mudah-mudahan orang Islam artinya hakun memberikan keringanan. Nah, rencana nang dipandir pertama, aku hendak memperbaharui perjanjian. Jadi kita bahasa baulah perjanjian tanda tangan bahasa dan ditambah tahunnya. Jadi kalau nang itu sama tahun ke-6 berarti sudah 2 tahun berjalan, sisa 8. Kita tambahi minimal 10 tahun bahasa ke depan, kalau perlu lebih 20 tahun enggak ke depan. Lalu kayaknya adakan perjanjian bahasa, maka nang di belakang ini itu berarti terhapus sudah, jadi seakan-akan hilang sudah. Amunnya kawa. Walaupun orang ragu-ragu juga bang, siapa nang kawa maatur kayaknya, apalagi orang Islam kemungkinan besar sudah tahu karena habahnya ini orang Islam sudah mulai bersiap-siap menyusun pasukan. Cuma karena memang kada ada lagi pilihan-pilihan maka tulaklah Abu Sufyan. Seorangan tulak ke Madinah. Sampai ke Madinah, yang karena memang masih bebas saja lagi sejak perjanjian Hudaybiyah itu bebas berdagang, bebas orang Mekah, orang Madinah ke Mekah bebas data. Nah, sampai di Madinah itu nang pertama didatangi oleh Abu Sufyan adalah anak Sidin seorang. Nah, siapa? Siti Ramlah, Ummu Habibah, bini Rasulullah. Anak seorang. Lalu ditakunakan nama rumah Ummu Habibah. Ummu Habibah Siti Ramlahnya sudah tahu aja pian. Sidin asalnya hijrah ke Habasyah. Lawan Ubaidillah ibnu Jahash nang murtad, masuk agama Nasrani. Lalu pahabisannya meninggal mati dalam keadaan Nasrani. Lalu
Nabi kita mau utusan Amr ibnu Dhamrah kalau kada salah untuk melamar ini dan dinikahkan oleh Raja Najasyi. Ya Allah, akhirnya dibawa oleh Sayyidina Ja'far. Lalu menemui nang anaknya. Lalu betakon ada apa bah ajar nang anaknya. Ya, aku lawas dan deman anak betamulon ikam. Lalu melihat di situnya sederhana, benar rumah Rasulullah, rumah bini Rasulullah. Nah, cuma ada titilaman lah sabuting kayak itu lah, kayak tikar, tapi diisi daun-daun karing lah di dalamnya atau bulu-bulu binatang, diisi bulu-bulu binatang di dalamnya kayak itu. Dan itulah karabahan Rasulullah. Dan babai hendak duduk di situ, bododos ditarik oleh Ummu Habibah, ditarik. Dipulon belaluan. Jadi kenapa nak ujar Abu Sufyan, kenapa maka dipulon? Apakah tikar ini kada pantas aku duduki atau aku nang kada pantas duduk di tikar ini? Nah, artinya siapa marga kemuliaan aku kah sehingga tikar nangka ini kada pantas aku duduki, atau terlalu mulia ka tikar ikamna sehingga aku kada pantas duduk, padahal aku ini kepala pimpinan suku Quraisy. Jadi napa maksudnya maka kada diberikan aku duduk di sini? Ujar Ummu Habibah, ini adalah tilamnya Rasulullah. Kada pantas pian barabah di sini, duduk di sini karena pian najis. Ummu tauling Abu Sufyan kayak ini kah ikam lawan abah. Kayak itulah sudah kami orang Islam nih kayak itu, innamal musyrikuna najas. Orang musyrik itu najis. Itu di dalam Al-Qur'an bacaannya kayak itu, kada pantas masuk ke dalam masjid, kada boleh orang musyrik. Namanya mandi junub kada ya kalau wudu kada boleh masuk, masih najis lagi, mau dimakan nang haram-haram aja lah. Kan maka hendak masuk ke masjid lah. Kan kayak itulah juga hukumnya tadi, ini karabahan Rasulullah, ini tempat sembahyangnya Rasulullah. Kan lalu wajar aja tadi. Lalu bapandir lawan nenek tadi, lawan anak tadi, coba bang padahkan lawan Rasulullah kada ujar Ummu Habibah pada hendak empatan urusan itu Rasulullah sarik benar sudah, karena memang pengkhianat daripada Bani Bakar tadi, dan orang Quraisy malah menolongi bukan manahani. Ada anak empatan ulun kada kawa bapandir, ulun bibinian apalagi. Lalu merasa kada kawa minta bantuan batawasul lawan anak, akhirnya turun saurang, terpaksa dicari di mana ada Rasulullah. Waktu itu Rasulullah sedang berada di masjid beserta dengan beberapa orang sahabat. Lalu langsung menghadap lawan Rasulullah. Cuma Rasulullah kada memperduliakan, Rasulullah kada mahirani. Jadi ini, wahai Rasulullah, aku hendak memperbaharui perjanjian, aku hendak menambah pulang perjanjian, waktunya kita tambahi lah. Ujar Nabi, kami kan ada masalah dengan perjanjian nang terdahulu, kami kan ada masalah, kada perlu dirubah-rubah lagi. Itu aja sesahutan Nabi kah? Apa salahnya kami kada ada merubah-rubah, sudah sama-sama ditandatangani. Suhail bin Amr ngarannya dahulu nang jadi utusan, jadi wakil untuk. Bahkan ternyata di antara orang yang umpat membunuh Khuza'ah itu adalah Suhail bin Amr sendiri. Tak umpat juga malam itu membunuh. Nah, jadi pada Suhail bin Amr lah sebagai wakil nang menandatangani. Jadi tanda tangannya jakano itu nang dari pihak Quraisy Suhail bin Amr, daripada orang Islam langsung Rasulullah. Nah, sekalinya malah Suhail bin Amr seorang umpat juga turun membunuh ini tadi. Nah, jadi nang melanggar artinya bubuhan nikam kami kan ada perubahan. Ya jadi aku hendak bahasa aja pulang, kita bahasa, kita tanda tangan hari ini, aku seorang nang tanda tangan hari ini perjanjiannya nang dahulu kita anggap hilang aja sudah. Hanya maksudnya supaya jangan ada pembalasan daripada orang Islam. Tapi Nabi kada mahirani lagi. Lalu memaraki lawan Sayyidina Abu Bakar pulang karena merasa Rasulullah kada peduli lagi, dicangangi kada kasubala sini menghadap Rasulullah, bepaling Rasulullah, mendatangi sebelah sini bepaling Rasulullah, mencangangi aja Rasulullah kada hendak. Lalu mendatangi lawan Sayyidina Abu Bakar, wahai Abu Bakar, ikam menjenah pandiriakan Rasulullah. Dua macam aja, pertama aku hendak bahasa perjanjian, kemudian waktunya ditambah, itu tolong mudahan Rasulullah aku urusakan nah ikam satu-satunya orang nang parah. Ujar Sayyidina Abu Bakar, amunnya sudah ketetapan Rasulullah, siapa nang wani walau aku sekalipun kada betah kawa merubah. Merasa kada kawa menolong Sayyidina Abu Bakar, didatangi pulang Sayyidina Umar. Padahal ini orang yang paling keras kan. Wahai Umar, ikam nak tolong nak. Ikam ini tegas kalau berkandar, mudah-mudahan Rasulullah hakun. Padahal kan aku permintaan daripada mewakili orang Quraisy. Perjanjian bahasa kita ulah, waktunya ditambah.
Ujar Sayyidina Umar, sudah tahu ikan melanggar, sudah kami siap menyerang. Nyari ikan mana kayaknya jakanya tuh ujar Sayyidina Umar itu kata-kata Sayyidina Umar. Aku nih nang mangawani cuma saikong samut, aku saurangan kakakawanan kadang aku nih cuma samut saikong yaitu ku bawai gesan menyerang Makkah. Non kayak itu tegas masuk ujar-ujarina Abu Sufyan lalu-lalunya ikan. Nah, lalu siapa lagi berpikir pulang, jadi bilang sakit sebenarnya pada ini nang luar biasa mulianya asalnya nih kayak inilah hina benar di kota Madinah pada hari itu tak. Ada orang nang lebih hina dari kayak pengemis saja lagi meminta-minta kasih tu kamari. Demi menyelamatkan orang Makkah, nah orang Quraisy nang sudah di akhir-akhir lah ambang keruntuhan Makkah sebujurnya. Lalu akhirnya mendatangi ke rumah Sayyidina Ali karena waktu itu Sayyidina Ali ada di masjid itu didatangi ke rumah. Sekalinya Sayyidina Ali sedang bersama Siti Fatimah dan anak Sayyidina Hasan lawan Sayyidina Husain. Lalu dipandiri Sayyidina Ali, wahai Ali, ikam ini menantu Rasulullah, ikam ini orang yang paling disayangi oleh Rasulullah. Padahal kan bang lawan Rasulullah, aku ini kasih ini untuk mengadakan perjanjian bahasa dan menambah waktunya. Ujar Sayyidina Ali, sudah kalau diputuskan Rasulullah, sudah kalau ikam datang kasih tahu, amun nang lain kada kawa memandiri, aku pun kada kawa juga dan aku kada hendak umpatan. Lalu mendatangi Siti Fatimah, wahai Fatimah, dia pulang naik ikam barang nabo pandirnya abuh ikam. Ujar Fatimah, aku bibinian umpatan bapandir urusan lakian aku kada hendak kada tahu bisa. Ini bawa Sayyidina Hasan barang na bawa dia sampai ke cucunya ini nanti bandiri pulang natulong na aku. Itu kelihatan itu kehinaan, jadi kayak itulah itu satu pelajaran sederhananya aja dah. Orang-orang yang mulia tetapi penuh dengan kesombongan itu satu saat akan dihinakan, kayak itu aja dah. Jadi nang asalnya mulia dapat jabatan tetapi kada ingat lupa diri dengan jabatannya lalu sombong, itu akan merasakan kehinaan. Kayak itu aja. Jadi dinampakkanlah pada waktu itu walaupun kayaknya akhirnya Abu Sufyan ini termasuk orang masuk Islam karena di akhirnya cuma tadi sekadar ini menunjukkan Allah menunjukkan kayak inilah dahulu orang-orang yang sombong, orang-orang yang hebat itu berakhir dengan merasakan kehinaan kayak ini sampai meminta-minta tadi kayak seorang pengemis dan kadang nang nahiraninya kadang nang menolong Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain katakan halus ada mengerti apa ini orang tua ini kena menangis-nangis ini minta tolong. Walhasil buliklah kayak itu buliklah ke Makkah dengan kekecewaan. Di Makkah disambut orang kayak apa hasilnya? Ya kadang apa-apa mengecewakan jualah oleh orang Makkah. Sementara waktu itu Rasulullah sudah mau makan. Kita tulakan ke Makkah. Walaupun Nabi kadang menyebutkan. Jadi cuma beberapa orang sahabat aja tokoh-tokoh utama aja nang dipadahi Nabi bahwa tujuan Makkah. Tetapi nang jelas kita tulakan berataan bersiap dengan segala perlengkapan perang. Walaupun di antara sahabat-sahabat Nabi ini kebanyakan kada tahu kemana karena memang saban kalian peperangan kayak itu jarang-jarang Nabi memadahkan tujuan nang penting tulakan aja musuh kada diberitahu walaupun sebagian ada nang tahu tokoh-tokoh utamanya ada salah satu lah ada seorang nang bangar sahabat Nabi nang bangaran Hatib ibnu Abi Balta'ah. Hatib ibnu Abi Balta'ah ini sebenarnya salah seorang daripada sahabat mulia. Orang-orang salah seorang yang terdahulu masuk Islam bahkan termasuk daripada orang yang mulai perang Badar bahkan kalau kita masih ingat itu adalah orang yang diutus oleh Rasulullah menyampaikan surat kepada Muqawqis Raja Mesir Hatib ibnu Abi Balta'ah. Cuma di waktu ini ada satu peristiwa yang cukup mengejutkan juga yaitu Hatib ibnu Abi Balta'ah ini menulis surat gasan secara rahasia dikirim ke Mekah memberitahu orang Mekah dan ini rahasia sebujurnya ini rahasia Rasulullah. Jadi ini ada pengkhianatan besar daripada sahabat Nabi. Nang mengirim surat bahwa Nabi itu dengan pasukannya nang kurang lebih 10.000 sekarang sedang bergerak bersiap-siap hendak tulak ke Mekah. Maka hati-hatilah. Itu aja isinya. Lalu dijurung kepada seorang perempuan budak supaya atarakan ini kepada seseorang di Mekah dan beritahu bahwa kami pasukan Islam ini hendak menyerang Mekah supaya bersiap-siap dan diupahnya bibinian ini maka tulaklah bibinian ini tadi walaupun bibinian itu menyamar karena di jalan-jalan itu sudah ada aja penjaga-penjaga ini cuma karena bibinian ini tadi kada dikira bahwa ini adalah mata-mata kan kayak orang lalu lalang biasa aja jadi kawak liwat bibinian ini antaruslah inya tulak menuju Mekah membawa surat daripada Hatib ibnu Abi Balta'ah.
Tetapi ketika sudah mulai jauh dari kota Madinah, itu tiba-tiba aja Rasulullah memanggil 2 orang sahabat yang paling hebat, paling harat di dalam peperangan ini. Pertama Sayyidina Ali Ibnu Abi Thalib, kemudian yang kedua Sayyidina Zubair Ibnul Awwam. Ini 2 orang yang ya selain daripada Khalid bin Walid, itu sahabat yang paling harap bakalahi, yang kada pernah kalah bila bakalahi 2 orang ini. Zubair Ibnul Awwam ini anak daripada Siti Sofiyah, berarti sepupu Nabi juga. Kemudian Ali Ibnu Abi Thalib sepupu sakali juga, jadi sama-sama sepupu sakali. Nah ini anak Abu Thalib, nah ini anak Siti Sofiyah. Sama-sama hebat ini, sama-sama jagoan lah kadang-kadang. Jadi kadang-kadang kawannya mengalahkan bila bakalah kadang, dan ya nang bilanya bakalah itu kadang-kadang sampai tabalah 2 musuh. Itu kehebatan Zubair Ibnul Awwam Sayyidina Ali ini kakak itu tak bilanya perang Zulfaqar. Sayyidina Ali itu kadang-kadang melawannya. Zubair Ibnul Awwam itulah itu diantara keistimewaan tuh kalau orang bakalah hebat di atas kuda itu sabuting pedang, sabuting perisai. Perisai itu sekaligus memingkutin apa? Memingkuti. Jadi perisai masukkan di sini, tangan ini memingkuti tali kendali kuda. Nah, ini pedang. Itu barataan sahabat, kecuali Zubair Ibnul Awwam itu kada pernah memakai perisai, tetapi di tangan itu pedang 2 buting. Kemudian tali kuda itu dibatis. Jadinya kawan maatur kuda itu lawan batis, tangan itu gasan membunuh. Jadi kawan sekali 2 berhadapan, di kiri saikong, di kanan saikong, itu kawan dibunuhnya beimbai. Itu kesaksian Zubair bin Awwam. Dan satu-satunya orang yang kawan maniru itu cuma Khalid bin Walid. Ulang entah. Anehnya hendak membayangkan kehebatan sahabat-sahabat Nabi itu. Jadi di dalam urusan mereka itu, urusan mereka ini Zubair Ibnul Awwam. Lawan Sayyidina Ali juga yang luar biasa. Nah kalau Sayyidina Ali pulang itu kada-kada dikisahkan karena urusan ilmu. Sayyidina Ali iya juga kada dengan kaumnya urusan bakalahi. Sayyidina Ali juga urusan gencang. Sayyidina Ali juga napa aja. Sayyidina Ali kan di waktu Khaybar itu nang jadi perisai sidin, pintu gerbang nang sudah hancur, nang buruk probagante, ada di luar benteng diangkat sidin, itu jadi perisai mahadange tumbak macam-macam dah. Itu ketika sudah tuntung dapat sidin membongkar pintu gerbang itu dicatukakan sidin, kita buka. Itu ujar sahabat kami badalapan hendak membalik aja tuh kada kawak kada tergerak. Itu Sayyidina Ali saurangan. Itu termasuk karamat ngarannya daripada Sayyidina Ali. Nah lalu alhasil tadi ujar Nabi, aku dapat berita daripada malaikat Jibril bahwasanya Hatib Ibnu Abi Balta'ah itu sudah mengirim surat melewati seorang perempuan. Cari ujar Nabi, inya kayaknya kan bertemuan di kampung anu, padahal Nabi tuju ke kampung anu sambang di situ. Kayaknya ada bibinian ngarannya si anu, ciri-cirinya kayak ini. Lawan Sayyidina Ali lawan Zubair Ibnul Awwam. Lalu tulakanlah nang berdua ini, padahal sudah saling jauhan bibiniannya tadi, cuma yang inilah tadi kehebatan nang ini bakuda. Sampai akhirnya di kampung anu itu tadi langsung disambang di situ, kada lawas datanglah bibinian itu tadi. Lalu ditahan, lalu disuruh turun, lalu dicari di dalam pakakasnya ini di kudanya tadi, dicari saburataan tahu gue kada sama sekali. Dan ini kada mengaku mana surat Abi Balta'ah, mana nang hendak dijurung kepada orang Quraisy. Ada mengaku ada tak? Ujar Sayyidina Ali, Rasulullah kada mungkin bakar rampok. Pasti ikam sambunyiakan. Lalu diancam bilanya ikam kada manjurung, utilan jangi. Kayak gitu. Maliak serius nang berdua ini seorang kata kau menghadapi akhirnya aja mengaku. Bepaling. Sekali bepaling kenapa memacul kah? Karudungnya sekalinya di dalam galong, sekalinya suratnya tadi dilipat mana ya kada kelihatan tak dapat, soalnya di dalam galong menyimpannya. Jadi paksa mengungkai memacul ke galong, keluarlah surat tadi. Lalu dijurung lawan Sayyidina Ali, lalu dibawalah oleh Sayyidina Ali ke hadapan Rasulullah. Di padahal ini suratnya. Jadi alhamdulillah kada sampai kepada Quraisy. Lalu dipanggillah oleh Nabi Hatib tadi Ibnu Abi Balta'ah tadi. Wahai Hatib, ujar Nabi, kenapa ini maka ikam sampai mengirim surat ini? Ini pengkhianatan besar ini berarti. Lawan rahasia orang Islam ini. Ujar Hatib, wahai Rasulullah, ulun ini sebetulnya bukan orang munafik, bukan orang kafir, ulun tetap Islam. Cuma ulun ada bisian keluarga di Mekah, dan keluarga ulun ini kada denang melindunginya. Amunnya kena sampai
Diserang ulun takutan kalau keluarga ulun ini kayaknya dibunuh kada danang melindunginya. Jadi ulun hendaklah beisian jasa lawan orang Quraisy ketika membunuh. Oh inya ingat bahwa ulun biasa, artinya mah memberi peringatan. Cuma tahulah pada salah yang ulun mengaku pang salah, ulun minta maaf. Sayyidina Umar langsung mencabut pedang aja, izinkan ulun membunuh. Ujar Sayyidina Umar, ini orang munafik wahai Rasulullah. Ada, ujar Rasulullah, jangan. Karena ini salah satu daripada orang nang umpat perang Badar. Boleh jadi, nah ini kata-kata Nabi itulah, boleh jadi ujar Nabi, Allah memandang kepada ahlul Badar apa aja nang diperbuatnya daripada kesalahan akan aku ampuni. Jadi orang Badar itu kada usah diurusi ujar Nabi, walau nyata salah itu ampunan Allah sudah badahulu mahadang. Jadi sebagaimana dahulu ada kalau nang tahu umpat hadisul ifki. Ada salah satu daripada hadisul ifki itu nangaran Mustah atau Mastah Ibnu Abi Mastah. Itu tahu umpat menyebut Siti Aisyah berzina walaupun dicambuk juga. Tetapi jangan dicela ujar Nabi karena ini adalah salah satu daripada ahli Badar. Nang kisah Sayyidina Abu Bakar kada hakun lagi memberi tunjangan bulanan, akhirnya disuruh Rasul kata aja barinya sudah minta ampun. Jadi itulah itu sedikit ada peristiwa sebelum berangkat pasukan menuju Mekah. Nah jumlah pasukannya tadi dan ini terbesar. Pernah ada karena tadi diantaranya dari Bani Khuza'ah sendiri saling banyak kan bergabung, bahkan mereka sudah masuk Islam. Daripada pasukan kalau suku-suku nang lain itu bergabung totalnya barataan sebanyak 10.000. Jadi kada pernah ada orang Islam jadi bahari dahulu beberapa waktu nang lalu tahun ke-4 atau tahun ke-5 Hijriah itu Ahzab menyerang Madinah sebanyak 10.000. Sekarang berbalik dari Madinah tulakan menuju Mekah sebanyak 10.000 untuk melaksanakan nang disebut dengan Fathu Mekah. Nah bermula karena perjalanan menuju Mekah ini sudah di akhir bulan Sya'ban dan sudah masuk bulan Ramadan. Jadi waktu itu Nabi dan sahabat barataan dalam keadaan puasa. Nah ini jadi kisah Fathu Makkah itu ayah apa? Jawabannya bulan Ramadan tahun ke-8 Hijriah. Dan Nabi dalam keadaan puasa. Cuma ketika di tengah jalan karena banyak nang kauyuhan, banyak nang garing. Lalu Nabi sendiri sebagai contoh, jadi kadang-kadang perbuatan Nabi ketika sudah mudarat, darurat ngaranna tah, maka boleh aja buka. Disitulah di tengah jalan Nabi langsung di hadapan sahabat diambilakan susu, lalu Nabi meminum di hadapan sahabat-sahabat beratan tanpa berucap. Jadi Nabi langsung padahal belum buka lagi siang, Nabi minum. Lalu maka sahabat paham berarti disuruh oleh Nabi buka, maka bukalah sahabat-sahabat Nabi gitu. Jadi bukan karena musafirnya. Itu aman-aman menurut, tapi boleh aja sebagian ulama mungkin memandang musafir, tetapi sebagian memandang daruratnya itu ketika sudah kauyuhan boleh. Karena kalau di dalam mazhab Syafi'i misalnya itu apabila kita puasanya itu masih mukim lagi, artinya di Madinah atau kita mau di rumah masih puasa, lalu di tengah jalan walaupun musafir itu kada boleh buka. Tetapi kalau kita sudah di benua orang, sudah keluar dari kampung kita, hanyar terbit fajar, terbit fajar subuh, itu sudah boleh. Jadi artinya musafir itu harus mulai awal. Bila separuh musafir, separuh mukim, itu hukumnya mukim barataan. Tetapi kalau kayak Nabi tadi separuh sebenarnya masih mukim, separuhnya musafir. Kenapa maka Nabi buka? Itu kalau menurut Imam Syafi'i tadi karena waktu itu darurat, karena kauyuhan. Jadi alasannya boleh darurat. Wallahu alam. Kalau itu kada Bapak itu masalah perbedaan khilafiyah di dalam hukum fikih benar aja. Cuma karena kita ini mengikuti Imam Syafi'i, maka sebaiknya kayaknya kita di dalam fikih itu umpat mazhab Syafi'i, bukan sekadar napa nang terjadi di dalam kisah Rasulullah kita tiru menurut pahaman kita seorang. Tetapi kayaknya baik kita bertakun dulu kayak apa sekarang pahaman ulama, kayak apa cara melaksanakannya gitu juga pulang, karena kita ini kada sampai kepada tingkatan mujtahid. Kayaknya bisa salah-salah mendapat hadis di paham-paham seorang lalu diamalkan, itu bisa tak salah juga karena kita belum ahlinya untuk memaham dan mengambil kesimpulan hukum kayak itu telah. Nah itu penting juga untuk dipahami. Wallahu alam. Insyaallah kayaknya akan datang kita sambung pulang. Jadi ini hanya hendak bersiap-siap berangkat menuju Mekah. Ini ada pengumuman lah.